Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste Longuinhos Monteiro hateten, sei haforsa área marítima ho ekipamentus ne'ebé mak iha. Sesta-feira ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, husi parte marítima hala'o atrasaun ró marítima iha tasi Palásiu do Governu oin. Iha entrevista ho Komandante Jerál PNTL Longuinhos Monteiro hateten, PNTL seidauk iha ekipamentu sufisiente atu kontrola territóriu Timor-Leste iha área marítima. Ne'e seidauk sufisiente para halo kobertura tanba ita haree ita-nia territóriu nasionál ne'e kobertu husi tasi, tasi mak hadulas, ita ho lanxa tolu ita la halo buat ida. Di zonas Costa Sul, husi parte fronteira sul, ita-nia fronteira iha Ataúro ninian, husi Jaco ninian, Betano, Suai, pelumenus ró ida iha postus móveis marítimos nian, ita koloka para halo jestaun de kontrolu fronteira di ita. Atrasaun ba ró marítima ne'e asiste mós husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Fernando Lasama, Sekretáriu Estadu Defeza, Júlio Tomás Pinto, Sekretáriu Estadu Seguransa, Francisco Guterres, no Brigadeiru Jenerál F-FDTL Taur Matan Ruak. Marcelino Pereira, TimorToday.com.